Ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, kambe ra pu ring sarili tang kayaduanan kaniting misa. Yabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da ring makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Ronnie Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ditz and Lita David and family, Glenn and Alan Hita. 50th wedding anniversary, Teodoro and Felicita Sampang. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family. Kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine, Rosario Bondoc. Ordained anniversary, Monsignor Aquilino Ordonez. Safe travel, Raul and Let Roque and family, Victoria Lacanlale. Speedy recovery, Crismel Dialca, John Chris Panlilio. Healing, Mario Supan, Bel Trinidad, Lerna Panganoran, Ramon Miklat. Para karing kaladua da ri Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Ofelia, Monsignor Francisco, Erlita, Asuncion, Benjamin, Jimmy, Elizabeth, and Rosario, at ding sablang kaladua king purgatorio. Makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Come back to me. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Ngan bayu pu mapupus iting patingapun, marapat mu ing pasalamatan taya ing Ginu a migkalub kekatamu kaniti. At bantang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang tutula karing sisising kaladua at magpakumbabang espiritu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang miturung mamatawad kaming 70 ukdung tsapitu karing mikasala kekami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang matulad mamatawad karing biasang mamatawad manyaman king lub da, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ausan mu kami king kekang kasuyuan, ban asundu ing magligtas mung obra busal mi. Kapilan man sana, e na ke paimburisan ning kekang lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Tinuknang yang lalakad i Azarias libutad ning mapaling ornu at nganang menalangin, "Alang-alang king kekang dangalan, e mu kami lalakuan kabang panaun at e me pupututan ing kasunduan mu kekami. E mu sa pagkaimut ing lunus mu kekami. Tuparan mu la sana ring pengaku mu king pakamalan mung i Abraham, i Isaac a talasuyu mu, at kang Jacob a ibpa ning banal a balen mung Israel. Pengaku mu karela ing dinan mu lang lahi a kasing dakal da ring batuin king banua. Meging pekamalati kaming bansa keti king yatu. Mabibie kami ngeni king kamarinayan uli da ring kasalanan mi. Ala kaming ari, ala kaming propeta o manimuna. Ala ne ngeni ing templu, nung nu kami babie kekang ain a durulukan, ain sakripisyu, lamak o insensu. Ala mang lugal a pidinan ming ain, ban makapanyad kaming lunus keka. Dapot ngeni, lalapit kami keka king mitmung kapanisyan at kapakumbaban. Tanggapan mu ke sana, agya pang ala keng daralan a ain a durulukan, o baka, o tupa, o libu-libung pepatabang biserung tupa. Tanggapan mu sana ing kapanisyan mi bilang ain sakripisyu keka, ban kanita makapamintu kami keka king mabilug ming pusu. Alang mabigu karetang manalig keka. Inya manibat ngeni, tukyan da ka king mabilug ming pusu, samban da ka at purian. Maging maganaka ka sa at malunusan kekami. E mu kami paburen mangapakarine. O Ginu, iligtas mu kami king kapamilatan ning pamanyapat mung milagru, at kanita, pasibayu yang miparangalan ing lagyu mu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Ginu, ituru mu la sa kaku ring kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Pati tingapun, ika ing kakung panayan. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas, at keta pang minuna keka nang selita. Kalingwan mu na sa ing gewa kung kasalanan, at kaynan inyang ana ku, uling ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu sa kalingwan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na lang mapagpakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. O Ginu, ganakan mu ing lugud mung e kukupas. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Sumisi kayu at painggulut karing kasalanan yu, uling malapit ne ing kayarian ning banua, ngana ning Ginu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit ya i Pedro kang Jesus at kitang na, Ginu, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala? Makatapitung ulit? Ngana mekibat Jesus, Ali, e makatapitung ulit, nune 70 ukdung tsa pitu. Uling ing kayarian ning banua kalupa ne ning metung a yari a mibalak manyingil king utang da kaya ring ipus na. Mapilan la pa mu ring ayaus na inyang detang ding metung karela a makiutang milyun a salaping pilak kaya. Ala yang apamayad king utang na, inya inutus na ning ari king pisali re at pati ning asawa na at ding anak da at ing sabla nang pibandian, ba yang makapamayad utang. Siniklaud yang ipus king arapan ning ari at ngana mekisabing mayap, Dinan yu ku pa pung ditak a panaun at bayaranan da kayu king sablang utang ku. Melunus ya ing ari, inya pepatawad ne ing utang na at pepaburen neng meko. Dapot kalual na niting ipus, asalubung ne ing metung karing kalupa nang ipus a makiutang 500 a salaping pilak kaya. Kinuelyu ne at saka ne sekal a batal. Nganang sinabi, Bayaran mu ing utang mu kanaku. Siniklaud ya ing kalupa nang ipus king arapan at nganang mekisabing mayap, Dinan mu ku pang panaun at bayaranan da ka. Dapot e ya mebisa, nune pepasukul ne anggang e ya makapamayad king utang na. Panakit da kaniti ring aliwang ipus, menandaman la. Inya minta la king ari at simbung da kaya ing sablang milyari. Uli nita, pepayaus ne ning ari ing ipus at nganang sinabing, Taung alang kwenta, pepatawaran da ka king kabilugan mung utang kanaku, uli na ning mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang mikalunus king kalupa mung ipus, nung makananu ra kang linusan. Mikalabkab ing mua na ning ari, at pepasukul ne ing ipus ba yang magdusa, anggang e ya makabayad king kabilugan a alagang inutang na. Nganang memupus Jesus king pamagsalita na, makanyan mu naman ing daptan na kekayu ning Ibpa kung atyu banua, nung ing balang metung kekayu e ya biasang mamatawad manyaman king lub na king kapatad na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Minsan ko na pong ginawa sa buhay ko ang nangutang na para lang bumili ng isang sasakyan. At alam ko po yung bigat ng may binabayarang monthly. Alam ko kung paanong kailangan mayroon kang ipalitaw na pera, buwanan. At nagpupumilit na titiyakin sa bawat buwan ay mayroong mahihuhulog sa utang. Kaya alam nyo, dahil alam ko yung stress ng pamagbabayad ng utang, kailanman hindi ko na inulit ang mangutang pa. Kung mayroon akong bibilhin, mag-iipon ako. Tapos, tsaka ako bibili ng buo. Kahit magkano man yan. Hindi baling hindi ako magmimerienda. Hindi baling wala munang happy-happy ngayon. Later na lang. Basta't ang mahalaga, walang utang. Kaya naisip ko lang po yung mga taong, lalo na ngayon, patong-patong kanilang utang. Left and right. Paano nila mababayaran, lalo na kung wala naman silang means? Kung magkano lang ang kinikita. Hindi ba sila hahabulin ng mga pinag-utangan nila? Isang malaking stress yan. Nakakapraning, nakakasira ng ulo. Ano? Kaya anong moral lesson? Kung pwedeng hindi ka mangutang, wag kang mangutang. Para wala na lang sakit ng ulo, walang stress. At alam niyo, dating sa ating ebanghelyo, ito tungkol sa pangungutang ang ebanghelyo eh. Pero dito, ang utang na ito ay inilalarawan ng kasalanan na dapat bayaran, di ba? Sa Banal na Kasulatan, isang pagtingin sa kasalanan ay parang utang na dapat bayaran. No? Kaya kung ito'y utang na dapat bayaran, di magandang wag ka nang mangutang. Ibig sabihin, wag kang magkasala para payapa ang buhay. No? Kaya ito pong panahon ng Kwaresma, ito ang isa talagang paghikayat sa atin na iwasan natin ang magkautang. Ibig sabihin, iwasan natin magkasala. Kasi pag ganyan, wala tayong atraso. At siguro, mas masarap nga ang buhay na wala tayong atraso sa isa't isa. Walang sakit loob sa akin ng ating kapwa. At wala tayong sinaktan na damdamin. Wala tayong sinirang buhay. Wala tayong niloko, minaltrato, inabuso, pinagsamantalahan. Kasi yung mga bagay na yan ay para mga utang na dapat nating bayaran pag yan ang ginawa natin sa ating kapwa. Ibig sabihin, may mga atraso tayo sa ating kapwa. Lalo na kung mas malalaking mga atraso. No? Kaya ang Kwaresma ay ukol sa pag-iwas sa kasalanan, pag-iwas sa utang sa kapwa, para mas payapa tayong makatulog ng mahimbing. No? Pero siguro, baka maiwasan pa natin yung huwag makipag-away, huwag magkaroon ng atraso sa isa't isa. Pero sa Kanya, kung minsan kasi yung okay sa atin, hindi naman okay sa Kanya. Hindi komo tanggap natin, tanggap sa Kanya. Kaya kung titignan po natin, baka iniisip natin, wala naman tayong atraso. Pero pag ihahambing ang ating mga sarili sa Kanya, yung mga pinapagawa niya, eh baka ang lalaki ng mga atraso natin, ang lalaki ng mga utang natin. Tulad dito sa ating ebanghelyo, yung unang katiwala rito, ang laki lang ng utang. Kumpara sa utang ng kanyang kapwa katiwala, katiting lang yung yung utang ng kanyang kapwa katiwala. Pero dun sa kanyang bossing, napakalaki. Yan po yung naisip ko rin eh. Kung atraso natin, utang sa kanya, napakalaki. Kumpara siguro sa atraso ng sinumang tao sa atin dito. Kaibigan natin, kapatid natin, kapitbahay, baka katiting ya ang mga nagagawa nilang kasalanan sa atin kumpara sa malaking kasalanan natin sa Diyos. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, yung may malaking utang na pinatawaran, dapat madali na lang sa kanyang patawaran yung maliit na utang ng kanyang kapwa katiwala. Ganon din po sa atin. Dahil kilala natin ang ating sarili at alam natin kung gaano kataas, kadabuhala ang ating kasalanan sa Diyos. At sa ating sarili, pinapatawaran tayo, pinagpapasensyahan tayo. Lumalapit pa tayo sa sakramento ng kumpisal para tanggapin ang absolusyon. Dapat madali na lang sa atin ang magpatawad sa iba. Kasi mas maliit naman ang atraso nila na ginawa sa atin kumpara sa malaking atraso natin sa Diyos. No? So, ito po yung sinasabi ng ating ebanghelyo. Kung maiwasan natin, huwag magkaroon ng atraso isa't isa. Huwag magkasala. At kahit na sa kanya, yun dapat ang gawin natin at pagsikapan sa tulong ng kanyang biyaya. Pero dahil nga po, sabi niya, sabi nga, tao lang tayong may kahinaan, may karupukan, na nagkakasala. Na malamang hindi sa ating kapwa. Malamang hindi alam ng ating kapwa. Pero siya, alam niya ang malaking atraso natin. No? Kaya ito pong pagpapatawad niya sa atin, gaano mang kadambuhala ang kasalanan natin sa Kanya. Nawa'y ito'y mag-akay sa atin para maging mas maawain tayo at mapagpatawad sa isa't isa. Sa tuwing tayo po'y nagmamatigas para magpatawad, na sa tuwing parang ayaw nating magpatawad, lagi nating isaisip, ngunit alalahanin na yung atraso natin sa Kanya ay mas malaki kaysa sa atraso ng ating kapwa. Amen. Ngayon po ay ating idulog sa painting mga kaibigan, tayong lahat na inaakay ng Panginoong Diyos sa pagpapatawad. Pagpapatawad sa isa't isa, gaano man ito kalaki o kaliit. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ituru mu keng mamatawad." Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing obispo at pari, parati at matula la sanang makasadya king lagyu ning Dios, para king pamangailangan dang kapatawaran ding tau karing karelang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing talapamilatan da ring bansa, ataguyud do sa ring bansa king pamamatawad da king metung at metung, at payapa rong ayareglu ring karelang e pamikaintindi, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para karing asugat tamu kapanamdaman, aranasan da sana king ating migit a tula king pamamatawad kesa king pamananggap kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Para kekatang ngan makatipun keti, mikasikanan ta sa lub at kababan, ban gawa king mumunang takbang papunta king pamamatawad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mamatawad. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ngana ning panalangin, patawaran mu kami karing kekaming utang, anti ing pamamatawad mi karing mikautang kekami. Iting panalangin maging tune metung ya sanang katutuan king aldo-aldo ming pamibie-bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, iting maligtas a sakripisyung daraun mi, ipagdala na ke sanang kapatawaran, ban keta ngening mititimawa kami king pamikasala, parati ke sanang maging kalugud-lugud keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalyan mi tutulid mu, at kaisipan mi iyatas mu keka. Sasaupan mu kaming sumulung king kabanalan, at yampang me kekami ing kalam ning bie alang angga, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyala lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling bie, kinabus mu kami. Inyang ini gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Lalung-lalu ing talasuyu mung i Among Felicito, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malugud mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansang ampon panglokal a halalan, ing tune a magari a ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itamu ngan pu, pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu at makasaup ban sumulung kami king kabanalan manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdalan na ke sanang kapatawaran iting magligtas a sakripisyung daraun mi, ban mitimawa kami king kasalanan at parati keng maging kalugud-lugud keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, nya ume tana ngening luguran ing Dios at ing kaparang tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat. Bengin ning Dios kekayu. Magandang gabi po. Thank you. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nong susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gungusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.